Yesu Kirisito nashimwe. Twari twababariye mu gihe c'uruhimbi ruheze yuko muri uku kwezi kwa gatatu tuzotuma abantu bakaja kuturabira ibikorwa vy'Imana iyo dukorera hariya hanze y'igihugu. Hanyuma hariho bimwe bimwe twagomba gutuma Pasiteri Asiteri, hanyuma mu nyuma baravuga ati ntazoza ari umwe, ariko muzozanane. Twaragiye rero mu gihugu ca Afurika y'Epfo nk'uko dusanzwe tubikora, mu gice co mu buraruko, mu karere ka Pretoria canke mu ntara ya kera bita Gauteng. Turaja no mu ntara ya Mpumalanga, kandi niyo twakoranirije abantu kuko hari urusengero rutoyi twubatse twari tugiye kuhugurura. Abo bantu rero bose, abakozi b'Imana bariyo, baba bo mu bumanuko i Cape Town n'ahandi, baratumye intasho, muzakire mu izina rya Yesu. Ariko rero twagomba kubabarira n'ikindi, aho twaragerageje kurondera abantu bamwe bamwe mu bakorera hariya no mu baduserukira kugira ngo turabe ingene bimwe bimwe twoca tubifuruguta bikaja ahabona bikamera neza. Ariko muri Afurika y'Epfo ntugire ngo biroroshe, haragumye, haragumye. Ariko ko hari ishengero ry'Imana, byose nta kidashoboka. Ariko twagomba kubabarira inkuru nziza y'ahantu hashasha twagiye muri ico gihugu gishasha, agasanga mugomba gukorera Imana. Twararonse ahantu. Yego, twaratumye intumwa muri Zambiya, yego, twaragiye za Mozambike, twarabonye akarere uko kameze, ariko twararonse ahantu tubona dushitseho twaciye tuvuga tuti harageze ko tugenda. Naho twari twaragiye Afurika y'Epfo, Afurika y'Epfo none ni ukwegeranya Abarundi bavuye ino n'Abanyekongo. Urumva twovuga ko ari encadrement tubagirira. Muri Zambiya, ego, hariho bakeyi bari bamaze kuboneka, ariko muri iki gihugu tuvuyemwo citwa Malawi c'umutware wa kera Kamuzu Banda, abakuze niwe bazi kuko niwe yatwaye kera hariya. Aho hantu twarahabonye igikorwa c'Imana gikomeye, kandi abantu b'i Malawi, ukuyemwo Lilongwe, naho Lilongwe naho nyene hari umugwa mukuru, igisagara ni kinini cyane, ntiwogiheza vuba uriko urakigendura. Ariko hari aho umuntu agaye ibintu vyiwe. Murakunda iki gihugu, turafise igihugu ciza, turafise igihugu ciza, kandi igihugu cacu, iki gisagara cacu, naho bavuga ngo ni gito, ni ciza. Ni ciza nukuri, atari ciza gusa. Amageragezwa, uri ahantu heza arahagusanga, n'ahabi akahagusanga. Igihugu cacu ni ciza. Hanyuma rero twarashoboye kubona abantu bakimeze nka hamwe abamisiyoneri b'Abaswedwa basanga Abarundi, kuko basanze Abarundi bamwe batarambara ibirato. Twarazanye hano, twarafashe ibintu, tuzobanza tuvyereka aba bapasitori, tugira inama yinjiye babonye abantu baho uko basa. Ikitugoye ni uko tutarashobora, hari ivyete tutaraheraheza kugira ngo twemerwe neza, vyose bije kw'igikumu, nivyo bisigaye. Tuzotuma délégation, bimwe twarabikoze, ariko hari ibindi bazoza guheraheza, tubanze twemerwe neza. Uwobona aba bapasoni n'ababigeme baha bacu ngaho ingene mwambaye neza, hama ukabona abigishwa bamwe twaronse ingene basa, ndakurahiye tubaha impuzu bamwe bamwe, kandi vyokunda woba ukoreye Imana cyane. Aho hantu twagiye muri Malawi twarakoze ibikorwa, twakoraniye ku kibuga. c'ikambi y'impunzi. Niho twabonye hagati na hagati kandi hoshika abantu bitabagoye. Ni twashimye gukoranira i Lilongwe. I Lilongwe hariho ama branches abiri mu gisagara hagati, ariko twabonye ko twoja aho hantu hitwa Dzaleka. Hari impamvu, kuko n'abantu bakomeje ubutumwa cyane bari aho nyene Dzaleka. Twarashoboye kubatiza aho hantu bwa mbere. Twaragize igikorane carimwo abantu hagati y'500 n'600 umuntu aravye. Hanyuma rero ubutumwa buriko buravugwa, indirimbo zikaririmbwa z'amakorale, n'abari ku mapikipiki bakururuka bagahagarara bakumviriza, n'abagiye gusuma bakumviriza. Murumva aho hantu inyota iracariho. Urumva ntibaragera ku rugezo tugezemwo rwo kurwana, kuko iyo abantu bagwana babara agahimbo, iyo abantu bahimbye ntibasobwa n'umugani. Ariko aho hoho umuntu arava ku ipikipiki akururuka, n'uwo bahetse akabanza kumviriza ibyo bariko baravuga. Hanyuma rero muri ico gihe byaratunezeye cyane, kuko barakira ijambo ry'Imana. Abakozi b'Imana bari basanzweyo hari hamaze iminsi baroreye ko tugenda ngo tuvyugurure officiel, ariko vyari vyaratanguye. Twarashoboye kugira urubatizo uwo munsi rw'abantu 69, kandi muri abo 69 harimwo Abarundi batanu n'Abamarawite 64. Hanyuma twarashoboye kandi aho twagarukiye kuba ku birometero nka 400, hariho abandi twumvise munani bo muri Malawi bagomba kubatizwa, kuko bose bari 72 bo muri Malawi. Batubariye ngo bari ku birometero nka 700. Twababariye ko bazobasangayo bakababatirizayo, ariko barifuza kuraba ngo baraje mu kinyegero. Turababarira ibindi bikurikira. Baje kurabira ishengero, baratumye umuntu araza ngaha arahasengera. Ntitwamenya ko ari ngaha aje kuraba uko musa, aje kuraba uko ibintu bimeze. Hariho bene wacu bari baragiye barakorerayo, baca bagwanirayo. Abantu rero baravuga atabo ko baje gukora bagwana, twebwe tukaba turi abenegihugu baha, turagumye imuhira kuzogeza aho Imana izodutumira abantu. Baratuma umuntu araza kwicara ngaha, ntitwabimenye. Araraba uko dusenga, aragira gute, aranezerwa, arajana raporo, arahora, baca baja ku mavi. None rero aho kandi twarashoboye kuza dusengeye abakozi b'Imana, kuko twari tubazi. Twarasengeye abapasitori batatu: umwe ni umuntu wo mu ishengero ryo mu Kinama, uwundi ni umuntu ava aha mu Kamenge, uwundi ni umuntu ava i Nyabugete. Cane cane abo twasengeye kuba abapasitori ni uwo mu Kinama na Kamenge, n'uwundi ava muri Ngozi hariya hafi ya Don Bosco. Ariko kandi twarasengeye n'abavugabutumwa batari bake. Hari abo twakiriye n'abo twasengeye. Twasengeye abapasitori batatu dusengeye, n'abapasitori twakiriye bo muri Malawi babiri, harimwo uwo yaje gusengera ngaha bamutumye ngo uturabire abo dufasha abariboti. Narabubuye, muje tuje ku mavi dusenga Imana. Twarashizeyo rero abapasitori batanu n'abavugabutumwa munani n'abadiyakoni munani, harimo n'abagore n'abagabo. Kandi nyamunsi twagirishije uruhimbi, abantu baja ku ruhimbi 160. Hanyuma rero twasezeranye neza cyane, bagomba ko tugumayo, ati niba uri buri basi we utahe udusigire Asiteri asigara ino. Oya, ntiharagera ko ndamusiga, tugiye kurondera abandi tuzobazanira, ariko ubu ntiharagera, ntimwodufata ariho tukiza. Kandi baradukoreye ibishoboka byose, barabikora kabisa. Hanyuma rero twabonye hariho uburyo bw'ingene dushobora kuronka no kugura ibibanza. Biracari kw'ibere ritoyi, naho biri Lilongwe twoshobora kugura ikibanza. Hanyuma rero twaragenduye ico gihugu, turaraba igisagara cabo ingene gisa. Ni igisagara ca kera. Murazi Rirongwe nta bazungu benshi bari bahubatse, kuko abazungu bari bagiye muri kiriya gisagara ca Blantyre, niho abazungu bari barubatse. Ariko Irirongwe ni igisagara kitarimwo abazungu benshi, kiretse ko ubu Abashinwa n'Abahinde batanguye kubaka inganda kugira ngo bakorere muri ico gihugu. Uko rero niko bimeze hariya. Abafise umuhamagaro, ubu mbere turakeneye abafise umuhamagaro bakiri bato batararuha. Twebwe turi hano imbere, hari aho umuntu aba yararushe, aba agomba haruhukira. Turakeneye abafise umuhamagaro mu mutwe hatarajaho ibintu byinshi by'uburongozi, ariko hakiriyo ubutumwa gusa. Ariko kandi ntidukeneye abazoja kuronderayo amahera. Ninde yemeye kugenda akarinda amagorwa atagira gute, bakozi b'Imana? Ehe, apana kuza kwicara ku ntebe ugaca urenza ukuguru ku yindi hejuru ku kundi nk'Umwarabu, wagiye kurondera imitima y'abantu. Ugomba kurondera amahera, ugumaha. Ugiye kuyaronderayo kandi ariyo, uca ugenda ukarondera amahera gusa, ukazoja gusenga nk'umukristo, ugashigikira ibikorwa. Birashoboka ivyo navyo, ariko wemeye kuba umuvugabutumwa, bimwe urahagarika. Ntawe usaba abami babiri. Umwe aca ananirwa, aca akunda umwe, hama agahava yanka uwundi. Uko rero nabo barahagurutse bose, ari abafise ibirato n'abatabifise, ati: "Muzoturamukirize ishengero rya Pentekote ry'i Bujumbura." Bahagaze bagoroye amaboko. None nimwakira intasho zabo. Tugira tubabaze ijambo: muremeye kugendayo? Ehe, ko tutavuze ko muzoronderayo n'amahera, ijwi rica rimanuka. Muri iki gihe ibitwishe n'amahera. Aha hose mubona indwano ziriho n'amahera. Amahera ni meza, turayakunda. Amahera niyo yatwubakiye uru rusengero n'aho ruva. À l'époque bavyubatse ukuntu bafashe ahaca amazi, baca bashiramwo imisumari ahaca amazi. Imisumari mu gusakara bayishira ku migongo y'amabati, ariko bashize mu nzira z'amazi. Nico gituma mubona vyama biva. Hatageze aho muzokwinanata mukabihindura, naho twosubiramwo tukazibira, inyuma y'imyaka 2 bizosubira kuva, kuko niko bisakaye. Nivyo twasanze, niko bisakaye. Amahera ni meza, ndabifurije kugira amahera, ariko number one Imana, hanyuma amahera. Muzoca muhezagirwa cyane. Kandi namwebwe mufise amahera, turabifurije gukorera Imana kabisa. Ntimugire ngo erega naho woyegeranya gute. Hariho umuvugabutumwa wacu yahoze i Nyabugete, ameze neza kabisa. Amahera nayo ntituyagaya. Umuduga wiwe emwe wanyoye ibirometero byinshi, yashizemo ibintu byinshi. Aho twaraye hose, ibintu byose atuzungurutse iyo hose, atwereka ingene abantu bameze n'ingene ubutumwa bumeze. Kandi niyo twari Afurika y'Epfo, twabonye umuvugabutumwa afise uburyo. Hoho twagiye ibirometero ibihumbi n'ibihumbi, kuko hoho haragutse cyane kurusha. N'abantu bakorera Imana mu buryo bwo gutanga ibyabo, tukagenda n'imodokari zabo, tukarara kuri frais zabo. Ibyo nabyo birakunda. Urashobora gukorera Imana muri iyi nzira, ubundi agakorera Imana muri ubu buryo, mwese mugahuriza hamwe. Hanyuma uko umuntu azohembwa rero, ibyo si twebwe tubimenya, bizomenywa na Databuja. Imana ibahezagire. Reka tugeze aho. Uko niko urugendo rwagenze. Cyane cyane twari tujanywe n'ibijyanye n'inyandiko, ngo tumenye aho hantu tugiye kuzokorera ingene ibintu byotungana neza. Ubu rero tugira turabe ibyitwa nabyo umunsi mukuru turiko, n'umunsi mukuru w'iki? Pasika. Mwibuka ibiki n'ibiki muri Pasika? Kugira gute? Aha mubivuga mubikekeranye. Bakozi b'Imana, twibuka iki uyu munsi? Harimwo gupfa, harimwo kuzuka, harimwo intsinzi, harimwo iki, harimwo ibintu byinshi cyane biri muri Pasika. Bamwe bamwe iyo mwaje muva ku munsi wa gatanu, bari bababariye ngo ntimuzorye inyama hamwe mwahora, ariko ngira mwaraziriye ko mwaje ngaha. Urumva uko ni ukwemera nako gutandukanye. Dusome ijambo ry'Imana rero, ijambo ry'Imana riri mu cete ca mbere Pawulo yandikiye ishengero ry'i Korinto, mu gice ca gatanu, tumanuke duhere ku murongo wa gatandatu dushike kuri munani. Dusome mu izina rya Yesu Kirisito. Ni Pawulo avugana n'ab'i Korinto. Muri iki gice cya gatanu havugwamo ibintu byinshi, ariko twebwe tugomba tuvuge agace ko kuva kuri gatandatu kugeza kuri munani. Kwirata kwanyu si kwiza. Ntimuzi yuko umwambiro muke wambira irobe ryose? Nuko nimukureho umwambiro wa kera, kugira ngo mube irobe risha, nk'uko mutarimwo umwambiro. Kuko umwagazi w'intama wa Pasika wacu watanzwe kw'ikimazi, ari we nde? Kristo. Nuko tuziririza iminsi mikuru tudafise umwambiro wa kera canke umwambiro w'urwango n'ikibi, ariko tugira imitsima itambiwe y'imitima ikeye n'ukuri. Amena. Tugomba tuvugane kuri iri jambo. Hano tubonyemwo amajambo nk'abiri twovuga canke atatu: umwagazi w'intama wa Pasika, hanyuma umwambiro wa kera, hanyuma umwambiro w'urwanko n'ikibi, n'imitsima itambiwe y'imitima ikeye. Ibyo n'amajambo amwe amwe wotoragura muri ico gisomwa, ariko tugomba tubanze tuvuge kuri iri jambo Pasika. Mu gice ca 12 cyo Kuvayo, turabona ingene Imana yabariye Mose gutanguza Pasika, ababarira yuko bategerezwa kugenda mu busho bwabo, mu ntama canke mu mpene, bagakuramwo umwagazi w'intama canke w'impene. Babategeka ko bawubaga, bakawusangira inzu ku nzu. Bagaca babarirwa ngo inzu izoba irimwo inkehwa baze bakoranye hamwe n'iyindi nzu, baje hamwe basangire uwo mwagazi wa Pasika, kugira ngo babirye babiheze, ntihagire ikirabo. Hanyuma bari baronse irindi tegeko, muzobisoma muri ico gice ca 12 co Kuvayo. Itegeko ryavuga ngo amaraso y'uwo mwagazi arafise igikorwa muzoyakoresha: muze muyasige ku bishimaryango vy'inzugi zanyu. Ati kuko hari ico Uhoraho agiye gukora muri iki gihugu. Uhoraho agiye kubakura muri iki gihugu, ariko hakozwe igitangaza. Abana b'imfura, ibintu byose by'imfura uhereye mu gihugu cyose bizopfa. Hariho umuranduzi azokwinjira muri iki gihugu, kandi ibyo bintu azobikora ijoro rimwe gusa. Rero muko muzorya uwo mwagazi w'intama, muze mubirye mukenyeye. Kandi inyuma y'ibyo ndiko ndababarira, muzoca muhaguruka muve muri iki gihugu, mugende mu gihugu c'Imana yabasezeraniye. Mose araza arabibabarira. Bagize isekeza ryo kurondera imyagazi y'intama, umuntu wese kurondera intama, uwibuze kurondera impene. Barabirondera, barabirondera, mugabo itegeko. Umwagazi w'intama utagira iki? Utagira agasembwa, kuko igifise agasembwa ntigishobora gutabara ikindi c'agasembwa. Umwagazi w'intama utagira agasembwa, umwagazi w'impene utagira agasembwa. Si impene icitse ihembe, si intama icitse ihembe, si intama yavunitse igenda iracecemera. Oya, ifise ibikwiye byose. Iyo niyo muzokerera. Ntimuze muziteke, muze muzirye zitaze, murye byose, ntihagire igisigara. Ryari itegeko ry'Imana. Ayo maraso rero muyasige ku bishimaryango. Hanyuma rero muzokumva induru, muzokumva ibibazo, muzokumva iki. Umuntu wese yinjire mu nzu yiwe ahaririye uwo mwagazi. Ayo maraso rero, aho umumarayika muranduzi azoyabona, azobarengana. Cyari ikimenyetso gikomeye c'Imana. Ayo maraso aho azoboneka hose, uwo mumarayika yakubita ko amaso agaca arengana. Induru ikaguma ivuga, abantu bariko barapfa, hapfuye abantu, hapfuye ibitungwa, induru iravuga kugeza no kwa Farawo. Icyo ni ikimenyetso kimwe Mose yari yarahawe. Ariko mu gice cya 16 c'Abarewi, muri iyo mirongo ya 57 umanuke gushika hariya epfo, sinza kwirirwa ndasoma, naho Abarewi bari babariwe ngo barondere umwagazi w'intama canke w'impene, barondere impene zibiri, impene zibiri bazirondere, bazizane imbere y'abaherezi. Abaherezi bafinde ubufindo bumwe bwerekane iyikeregwa kw'ikimazi, kugira ngo amaraso yayo ajye gucucagirwa ku gicaniro, kandi berekane n'iyindi yo gusenderwa mu bugaragwa. Musomye hariya murabona gusendwa n'ijambo ryanditswe ngo Azazeli, risobanurwa ngo gutakabi. Umviriza, hariya muri ico gitabo c'Abalewi haranditswe ko imbere y'uko uwo muherezi iyo iyerekanwe n'ubufindo yo yarakeregwa, amaraso yayo akajanwa ku gicaniro, igatangwa kw'ikimazi co guturirwa canke co koswa. Ariko iyo yindi mpene ikomeye, umuherezi yayirambika ibiganza, hanyuma Abisirayeli bose abari hariya hafi y'ihema bakagorora ibiganza byabo, bakatura ibyo bakoze, bakatura ibyo bakoze. Ni ukuvuga ngo babiremeke ya mpene ikomeye, igende yikoreye ibyaha, ibigiye kubita mu bugaragwa hariya kure. Bagaca bayirungikana, umuntu agenda yishoreye, agaca ayita mu bugaragwa, akayirekera iyo. Yombi izoribwa n'intambwe, yombi izosangukira iyo. Kandi avuyeyo yarinda kwiyoga no kumesura impuzu zabo. Guta kabi, guta kabi, ibyo byose byari ikimenyetso. Ibyo byakorwa ku munsi mukuru w'Impongano, aho abantu bibuka ingene ibyaha byabo byahongerwa imbere y'Imana. Namye niyumvira kuri aya majambo. Turavye abigishwa canke abakristo bari mu mashengero ya Pentekote, barakiriye ubutumwa kabisa cane gose, ariko ntitwataye akabi, kuko indwano ntizihera. None abantu barakijijwe, ingwano muri bo ntizihere? Barakijijwe kwe, ingwano. Hari abavuga mu Burundi bahora bavuga indwano ya runyota. Abize kahise baraca bamenye ibyo ari byo. Umwuzukuru niwe yambajije ati: "Babu, ngira ndakubaze, ivyo bintu bavuga vya runyota vyarabayeho?" Mbega Inarunyonga yarabayeho? Eh? Mbega Samandari yarabayeho? Aho ntibatubesha abo bantu ba kera? Yeah. Bapentekote, nagira twongere twibukanye kuri iyi Pasika: umwagazi w'intama wacu waratanzwe, ni Yesu Kirisito yatanzwe kw'ikimazi. Tuziririze iminsi mikuru, twarataye akabi. Twarataye akabi. Umuntu umwe yaranyandikiye: "Pasita, ngapfungwa ukanka kuza kundaba." Yamanyandikira iminsi myinshi. Mugabo ngaha abakozi b'Imana bakambarira ibyapfunze uwo muntu. None nagomba ndakubarira, umuntu wese yavutse yama yiteguriye guhura, ari ugupfungwa, ari ugupfa, ari ukubaho. Waravutse, ibyo ni kashi, kandi ntuzorinda kubikwega, bizizana. Mugabo ntuzupfungwe n'ikibi. Warivye, none ntibagupfunga? None warishe umuntu, ntibagupfunga? None bagupfunze, ni nabataje kukuraba bakoze ibyaha, canke niwe wakoze ibyaha? Urupfu rw'imfana, niko bavuga Abarundi. Kubera iki? Uwundi yuguruye iradiyo, televiziyo, abona uwundi muvugabutumwa ariko aravuga, aca arazimya ngo pu, izina rya Yesu, ndahumiwe. Wanguha ko wamubonye yavuze, ahubwo ihane, uhinduke utakabi. None ijuru naryo ugira uzoribuza abantu ko barijamwo? Reka twiganirire na Terance, niwe adakunda gushavura cyane. Pasiteri Terance, ninaguruka nduze, uzoca ufata amaguru umanuka usubize hasi, canke wewe ninabona ugiye, je ngasigara, nce ndagufata, bizokunda? Umva, tuziririze iminsi mikuru ya Pasika tudafise umwambiro w'urwanko n'inzigo, ariko dufise imiti mikeya. Pilato yicaye ku ntebe y'imanza. Imana irazi gukora neza. Imana ikiravugisha muka Pilato mu ijoro, iramwihishurira, iramwereka wa mugabo wewe wamuca imanza ukagira ibi n'ibi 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 n'ibi, ntihagire icugira uwo mugororotsi. Naraye ndota tubabazwa bikomeye ku bw'uwo mugororotsi. Kandi Pilato yarabyumvise ga, atangura kuzangazanga: "Temwe mw'abaherezi, emwe mw'Abayuda, mbega Kristo ndamugirende?" Ngo yaja yamenye ko ari shari ritumye bamubambisha. "Kristo ndamugirende?" Umva urwamo rwavuga ngo nibamurekure nabambwe. Bariko baratura erega, bavuga ko abambwa. Urwamo rwariko ruravuga ngo nabambwe, nabambwe, nabambwe. Oya, kubera iki? Oya, nabambwe, nabambwe, nabambwe. Mbega turekure Baraba? Birakabona batarekuye Baraba, ntaca amaraso ya Baraba ntaco yari kudukorera, kuko umwagazi w'intama wategerezwa kuba utagira agasembwa. Baraba yari umwicanyi n'umwambuzi, nta maraso y'umwicanyi yari kutubohora. Umva, birahuma. Abahereze bakuru, mwababwiriza, ukabona mu ishengero havyutse umugumuko, ntuzobiharure ku bakristo. Abakristo ntibaguhambya, nabo nyene, n'abo bagabo mwicaranye haba harimwo umwe vyagoye, yagiye kosha abo bantu muri kumwe ngo bakugirire nabi. None ugira mwebwe, naho bamwe muvuga iby'inama. Z'abapasitori, mwebwe none muraza mu nama yacu? N'abarozi baba bavuye ino bakaja kubaroga. Aha nta barimwo. Hinge ndabe ko harimwo umurozi. Nta n'umwe arimwo ngaha. Aba n'abantu b'Imana, aba ntibaroga. Ariko ngira ndababaze: none mwebwe muhora muza mu nama yacu? None biriya bintu byo mu nama yacu mubivuga mwabikuye hehe? Ehe! Umva, nuko rero tuziririze iminsi mikuru ya Pasika tudafise umwambiro w'urwanko n'ikibi, ariko dufise imitima ikeye vy'ukuri. Amen. Umva, hariho ibintu mpora niyumvira. None gabasha, aho twavugiye ubutumwa kuva tukiri bato, none ubuhanza bwatobotse kweri, bizogenda uko nyene kweri? Umuntu ntiyari kudandaza akarondera amahera nk'abandi. Mwasa neza, mwasa neza hamwe Yesu abambitse amakanzu yera, muriko muratera ikirere muja mwijuru, musa neza kabisa, umuntu abireka. Ariko rero Imana yacu iragororotse. Hari umuntu umwe bigeze gucira urubanza ngaha, ntibarutumbereza aha nyene, aha nyene hajya. Rero jewe iyo nicaye, uriko urasigura canke iyo uriko urasenga, jewe ndumviriza kandi no kwandika nkandika. Ngoma ndababarire ko yasenga yavuga, hari mu myaka ya kera, bamwe ntimwari bwaza: "Wewe Mana nyakubahwa, wewe uri Imana itarenganya, wewe ntuca urwankunzi, wewe ntugira gutya." Yabisengera aha nyene aha turaha. Hanyuma ndabaza umurongozi wanje tari kurya mu muntu arafise ikintu kimugoye, ariko naho jewe ntakizi. Nawe yari afise ingabire yo kwitonda buke buke, ati: "Urumva murazomwegera muyage mumwumve." Ariko sinarinze kumwegera, mu nyuma bitoborera ahandi ndabimenya ta. Eh? Aha harabaye ikibazo ngaha. Aha hari abantu b'abashitsi bari baje ngaha, twari kumwe ngaha. Umupasitori umwe arambarira ati: "Mwungere, uyu muntu ntaje ku ruhimbi kuko iyo tuva yaracumuye." Ndatuma abo bazananye baramutinya, baramutinya kumukorako kabisa. Hanyuma nca ntumba baha batamuzi: "Sohora ujya mugabo, sohora ujya mugabo, agenda hari hanze." Ba bantu rero baca baronderamwo uwoba yamureze. Inama bayigiriye hariya munsi y'umusaraba hariya, barahaswe kugwana. Bavuga iki? Ngo muri twebwe nta muntu acumura muri twebwe. Vuga icatumye bamusohora. Ariko narashimiye Imana, hariho uwo bibaza ko ari we yamureze, kandi uwo nawe bibaza ko ari we yamureze, natwe twaramwemera, niwe twabona ko ari umukristo mwiza. Ati ame bamenye urumva abandi ntibobivuga, ariko ujya bavuga ngo niwe yabivuze, kandi si we yari yabivuze, byari byavuzwe n'umuntu mutoya. Mugabo bose bavuga ati byavuzwe na Sofoni, kuko ari we bizigira ko atokwihanganira bijya bintu byabaye. Erega niyo baguteye amabuye si bibi, urayemanga. None abandi ko batayabateye? Barayakujegeza, hariko imicungwe, hariko imyembe. Ikibabaje nuko bahava bakorora iyihiye n'iyidahiye, ariko amabuye uyagesha. Umva, aha hantu rero nagomba kuri iyi Pasika tuvugane aya majambo, kandi aha ntera mpezaga aho mwumviye ubutumwa si vuba, ntawoheza byose. Abaheburayo 10, umurongo wa 19, haravuga ngo: "Nuko bene data, Ko turi n'ubushizi bw'ubwoba bwo gushikanwa hera cane n'amaraso ya Yesu, duciye mu nzira yadutoboreye sha iri n'ubugingo, ica mu gihuzu gikinze, bisobanurwa ngo mu mubiri wiwe, kandi ko dufise umuherezi akomeye aganza urugo rw'Imana. Twegereze dufise imitima y'ukuri, twizeye atamazinda, imitima yacu icucagiwe ngo ivanwemwo ibitwagiriza bibi, imibiri yacu yuhagijwe amazi meza. Tugumye ukwatura ivyizigiro vyacu ntikunyiganyige, kuko uwasezeranye ari uwo kwizerwa. Kandi twiyumvirane ko kugira ngo turwane ishaka ryo gukundana n'iry'ibikorwa byiza, twoye guheba gukoranira hamwe uko bamwe bagira, ariko duhanurane, kandi uko mubonye wa munsi wegereza, murushirize kugenza mutyo. Umviriza, bene data, turafise umuherezi mukuru aganza urugo rw'Imana, ni Yesu. Niwe yabaye ikimazi, si amaraso y'impene, si amaraso y'intama, oya. Uwundi muririmbyi yuzuye Mpwemu Yera araririmba, aravuga ngo amaraso yose y'intama n'impene y'ibimazi by'Abayuda ntacatumarira. Yesu wamwagaze w'intama w'Imana niwe wenyene ashobora kudukiza ibyaha. Haleluya! Umviriza, turafise umuherezi mukuru aganza urugo rw'Imana. Yaradutoboreye inzira tuzocamwo, ariko dufise imitima icucagiwe, dufise umutima yejejwe, twuhagijwe amazi meza. Haleluya! Umviriza rero, kuri Pasika si ukurya. Twebwe aha mu Burengero, imbono mu mirwa, muri Pasika bararya n'inyama bakarya, ariko ndakwifurije kugira umutima ukeye. Ndakwifurije kuziririza kwiyanduza ishari n'inzigo bikure. Reka duhereze kuri 11:28 mu gitabo c'Abaheburayo. Nta handi dusoma havuga ngo ukwizera niko kwatumye ashinga Pasika no kumijagira amaraso, kugira ngo uhonya imfura ntagire gute? Ntabakoreko. Mose, igihe yarabariwe n'Imana gutanguza Pasika, bitabaye mu kwizera ntiyari kubikora. Baga impene, baga intama, cucagira amaraso ku bisi maryango, hanyuma azobakiza. Mva utizera ntibyoshoboka. Ariko ndagufitiye iganuke, niryo ngira mpereze ko kuri iyi Pasika Umwami Yesu akuboneko amaraso yiwe. Uhoraho umucamanza niyakubona ko amaraso, ntazogucira urubanza rubi. Si abantu, oya. Umwami Yesu akuboneko amaraso yiwe ni kashe. Abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika iki? Amaraso yanje ni isezerano risha ryo kugira ngo abantu bagire gute? Baharigwe iki? Warahariwe. None warahariwe, bya bindi biva hehe? Kuri iyi Pasika nagomba wongere usubire mu mwanya wawe, uje mu ishengero ugumemwo gasanga uri muri ryo, cyangwa uvemo. Ega hagati nta kibanza kiriho. Utegerezwa kuba umukristo cyangwa ukaba umupagani. Erega inzira ni zibiri: hariho abazoca mu irembo ripfunganye n'abategerezwa guca mu nzira y'igihamo. Harimwo abazoja mu bugingo n'abazoja mu muriro. Ico kibanza kigira gatatu urondera ntakiriho, Bibiliya ntakivuga. Yesu turiko turibuka ko yapfuye akazuka, yatsinze urupfu n'imva. Igihe yazuka hari ikibazo cabaye, Kandi kirigwa kirashika n'ubu. Abantu benshi barandika bakavuga ngo ibi n'ibi bizoba, ibi n'ibi vyabaye uku n'uku n'uku, bakarorera. Mwebwe nyene muhora mubisoma, mukarorera ko bishika mukabura, Mukabura. Hirya yeje akongera akandika, mukabura. Ariko aha ku Ntahangwa dufise abantu benshi mwize, Hari aho babariye Nikodemu, babarira nayo ba Yosefu ngo mbega namwebwe muri mu nama nkuru y'Abayuda, bari muri Sanedre, namwebwe mwajimijwe, Mbonye umuntu nka bamwe bamwe mpora mbona un universitaire ashobora gutwara igihugu, umviriza, nkabona ibintu ariko aremeza ko ari ibyo, eka dasiwe n'uwo baba babimwitiriye. Erega hari umuntu yimanura ku gateka kiwe, Nk'abagabo muzobi inkandagira bitabo, ariko ntimuba abanyabyaha. Nta muntu agowe nk'uwamenye ukuri mugabo ntakugendere ngo cwe. Twari tubiteze, Twebwe icyo dukora, twari ko turagenda, twari ko dusenga, twari dukeneye ujya mugabo n'ubwenge bwiwe gushira ku kwizera yarose n'ijambo ry'Imana, yari kazoza k'ishengero. None bijya bintu akora kweri, uwo muzenzi igikorwa. Ewe mushumba wanje wo kwizigirwa, wizigirwe kuri bike, uzohabwa kuganza na byinshi. Abaherezi bakuru bari abantu bize ibyagezwe bitari bike, harimo Abafarisayo, harimo Abasadukayo. Ibyo babesha abantu byose birabura gushika, ntibyashika. Hanyuma baraza Abasodurazi bararinda, terega yazutse, erega nta kundi yazutse. Umva, hora twabimenye, hora amahera ngaya mubihore, ntimuvuge ko yazutse, muravuga ngo bamwivye, bamutwibanye. Yesu yarazutse. None vyamenyekanye gute? Ukuri kuzoteba gutsinda ikinyoma sha. Twuname imbere y'Imana. Ivyo urimwo ntaco bizokumarira. Ndakwifuriza gukizwa neza, Ukizwe neza. Reka kuvanga agakiza kawe waronse n'ibitagira ikimazi. Wari umukozi mwiza w'ishengero muri kazoza, wohagarariye ishengero muri iki gihe turiko turajamwo. Ehera aba bagukikije none bamaze kubona ko ataco wobamarira. Vayo, uhinduke, wihane kuri iyi Pasika, uziririze Pasika ufise umutima ukeye. Umva, jewe uko nahora niyumvira mu bwenge bugufiya, navuga ati aho tugeze ntawoba kidukengera, kuko tubitegereje twabona ko dufise kazoza k'ishengero. None muri mu biki? Hindukira, hindukira, usubire mu murongo wawe. Hanyuma Mpwemu Yera niyavuga ati ndatuma nde, uzoca uvuga ati bari jewe utuma, kuko ico cubahiro ntawe uciha ku nguvu shitagihawe, nk'uko Aroni yasizwe amavuta. Reka urorere igihe c'Imana baze bagusiga amavuta. Indwano ntaco izogushikanako na buhoro buhoro. Kuri iyi Pasika nagomba Tuziririze iminsi mikuru ya Pasika tutari mu ijwi ritwagiriza ikibi, dufise imitima yizera y'ukuri, turi abantu bagororotse imbere y'Imana. Wongere wumve akantu muri wewe, wongere wumve akantu muri wewe ati: "Jewe ndi umukristo, naho igihugu cyose cantwenga, ndi umukristo." Tugomba kurangiza ngo dusengere aba bene data. Hariho bene data bandi bavuze ngo iyo tugomba gusengera bihanye, ngo nabo nyene tube tubabarira aho bapfukamye bapfukame. Wa mwanya urageze. Abariko baraba Facebook, abariko baraba Radiyo Ubutumwa bw'Amahoro muri biriya bihugu by'i Buraya mwatwandikiye, na Amerika na Canada, ni wa mwanya wo gusenga Imana. Abandi bariko barasenga, bariko barababaza. Wewe watwumvise uri kure, ntidushobora kugushikira aho uri, ariko Umwami Yesu Kirisito agushikira aho nyene upfukamye, akuganirize mu buryo bwawe bwa gipeke, muvugane na Kirisito Yesu. Hanyuma aho Imana iza guharira aba bari hano, nawe wiragushikira. Tugira dusengere aba bantu. Igituma ducishije mu iryo jambo, baravuze ngo hageze umwanya wo gusenga tuzohore tubivuga ngo tugira dusenge. Turabifurije rero gupfukama aho muri, tugira dusenga Imana. Nagomba dusenga Imana, dusengere aba bavukanyi. Reka nsabe Pasiteri Asiteri, senga. Mwami Imana yacu, Data wa twese uri mu ijuru, wuzuye urukundo n'imbabazi, tugushimiye Mwami uyu munsi mwiza waduhaye. Tugushimiye ijambo ryawe rimaze kuvugwa, ingene Kristo Yesu, umwagazi w'intama w'Imana agororotse, amaraso yiwe yasesetse ku musaraba kugira ngo abanyabyaha baharigwe, kugira ngo abari kure y'Imana begezwe hafi yayo, kugira ngo abari mu rupfu kubera ibyaha baronke ubugingo. Turagushimiye Mwami kugomba kurema imitima mishasha muri aba bantu, imitima yejejwe, imitima yuzuye ukuri, imitima igororokeye Imana. Amaraso ya Yesu, Mwami, aba bantu bapfukamye imbere yawe nyakubahwa, bemeye ko ari abanyabyaha, bemeye ko ari abatsindwa imbere yawe. Turasabye ngo ayo maraso amwe yasesetse ku musaraba yeze imitima, ahumanura ubu bwoko, ibyiyumviro byabo, amajambo yabo, ibikorwa by'imfagusa biri muri bo bikurweho mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze kubababariye, urakoze kubeza, urakoze kubashinga neza, bashingwe neza mu ishengero ry'Imana. Ijwi ryabagiriza ikibi, Imana, kubw'amaraso ya Yesu rikurweho, imbabazi zawe zibe kuri. Urakoze kubababariye, urakoze ko amaraso ya Yesu abeza, urakoze kubashinga neza. Iyi Pasika Mwami baziririze uyu munsi mukuru bari mu mutima utabagiriza ikibi, kubera bihanye imbere yawe. Urakoze kubyumvise kandi ubababariye, kandi ko amaraso ya Yesu abejeje, mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Tugira bakiriko barabafasha bamwe bamwe abaraha, dusengere abantu bafise imitwa.